Salam ɛlikum. Azul fell-awen. Bonsoir. Tagi d taḥkayt n yizi akked yizem. Izi, izem. Yiwwas, yiwen n yizi di lɣaba, ay yettḥewwis di lɣaba, ay yettḥewwis di lɣaba, dɣa yesla i yizem isuɣ. Ur ẓriɣ ara amek, il a rugi. Ur ẓriɣ ara amek ad wen-t-id-xedmeɣ, ur ssineɣ ara. Umbeɛd, mi yesla akkenni i yizem isuɣ, netta yeǧɛel izi-nni, netta i yellan kan di lɣaba-nni, axaṭer ikka-d nnig lɣaba, ay yettɛeddi gar ttjur, ay yettafeg, irkelli, ṣafi, am akken iẓri-s ṭuṭaḥ, donc ur iwala ara kulli lewḥuc-nni nniḍen. Dɣa mi izem-nni isuɣ, umbeɛd iḥerrek akken yizi-nni, inṭew akin akka, kulli dɣa yetwehhem deg yiman-is. Ayɣer i yetwehhem deg yiman-is? Axaṭer iǧal seg ugerjuj-is i d-iffeɣ ṣṣut-nni. Dɣa icuf iman-is, imuqel akin akka, ini-as, yeɛma nekkini mačči d izi. Mačči d izi, ṣafi, ṣṣut-agi-inu meqqer aṭas, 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 aṭas. Awagi akk ad s-d-isren akk di ddunit irkelli, ad fqan, ad weḥcen. Yuɣal izi-nni, seg wass-nni, iǧal netta d izem. Xas akkenni, izi-nni, en réalité, yella zik di lgerra-nni, d-ḥekkun akkagi, ḥekkun di lgerra-nni, nniɣ-ak yella di Lmerruk. Di Lmerruk yella d izi. Il joue un rôle n yizi. Ṣafi, anga yella lḥaǧa ifuḥen, ad tafeḍ yella dinna, iruḥ ɣur-s, lfuḥa-nni. Yeṭṭafar kan lfuḥa. I lweqt ay ileḥḥu, umbeɛd Lezzayer tewwi lḥurriya. Izi-nni yuɣal d netta i la diplomatie-agi akk n Lezzayer, akk indépendante, akk d netta akk i tt-iḥekmen, netta i yettxeṭṭiṭen irkelli, anwa i ilaq ad terreḍ ɣer lḥebs, anwa i ilaq ad tenɣeḍ, anwa i ilaq ad tceggɛeḍ ad iffeɣ, ad tpusiḍ ad iffeɣ ar berra. Lḥaṣul, anga tella cwiya, anga yella cwiya n wayen ilhan, han iwweḍ-d, iwweḍ-d ad t-issexṣer, ad s-ibeddel aqerru. Izi-nni, imiren, yella bras droit, neɣ amek ara d-tiniḍ, yella yiwen n yizi nnig-s. Dɣa gan yakk i d-ikecmen akken yakk si Lmerruk, akk asmi tefra lgerra, umbeɛd ssufɣen akk lewḥuc-nni yakk nniḍen irkelli, izmawen, les tigres, lewḥuc-nni akk yesɛan leqder, i iweɛren irkelli, wten, wten armi ten-kfan irkelli. Yuɣal telḥa ddunit, armi yuɣal izi-nni n Lmerruk, yuɣal d izem n Lezzayer. Hata ṣafi, qqaren waqila 10 snin ayagi, izi-nni n Lmerruk yuɣal d izem n Lezzayer, u yeḥkem-itt ṣafi depuis 10 ans. Tura han ur illi d izi, ur illi d izem. Donc, ur neẓri ara amek ara tkemmel. Ncallah ad teffeɣ ɣer lxir. Voilà, d tagi d ddunit. Salam ɛlikum. Qqimet di lehna. Ṣaḥa Remḍankum. Ṣaḥa fṭurkum.